Короче, дуҫтар, мин яңыса йоҡонан килеп торҙом. Бит шешенгәнсе йоҡлаған, представляете? Бында уже бына завтрак әҙерләүҙәр. Бына киленем салатик эшләй, ҡарағыҙ. Матур тип кейенеп алған да. И матур-матурым тиҙәр, кейеп ала ул Айгөл. Пижамалар. Рәмил бында, как всегда, каша варит. Ҡарағыҙ. Ух ты, нимә эшләйһең? Это оладьи из кабачков. Из кабачков? Каша гречневая. Ой, еще каша гречневая. Всю ночь пельмени лепил еще. Еще итмәһә пельмень бешереп представляете? Конечно, ты так храпишь, я даже спать не могу. Всю ночь так лепишь. Доброе утро. Хырылдадыңмы? Нет, вообще тихо спали. И үҙең дә храпишь. Глушитель включили, что ли? Глушитель включили. Между прочим, беҙ весь хырылдайбыҙ. Беҙҙең әсәй хырылдай, мин хырылдайм, Рәмил хырылдай. Прикиньте, как мне повезло. Әйе. Попала в семью храпунов. Короче, дуҫтар, беҙ бында килгәндән алып беҙгә ПП нәмә ашатып тик йөрөйҙәр. ПП ризыҡ. Кемдәр белмәй, Айгөл менән Рамил бит инде следит за своим здоровьем. Алар даже, представляете ме, сахар алар не употребляют, аларҙа сахар юҡ. И бына ҡарағыҙ, аларҙа сахар урынына ошолай бәләкәй генә бер ни, бына ошолай грибочек. Шуның эсендә бит бәләкәй генә таблеткалар бар. Был, оказывается, какой-то бер заменитель сахара. Әле мындай үләндән эшләнгән ти. И представляете, дуҫтар, шуның эвет бер таблеткаһы, ҡарағыҙ, мындай таблеткалар аның эсендә бына. Ваҡ ҡына бәләкәй ти. Шуның бер таблеткаһы, оказывается, заменяет бер ҡалаҡ сахарҙы. Прикиньте. Мин, короче, кисә ышанманым да, әллә нисә таблетка алғайным, ныҡ шәкәр булған да ҡуйған. Вот, вообще прикольненький ғына. И күпме тора инде ошондай һауыт? Прикиньте, 250 һум тора ти ошондай заменитель сахара. Дегустировать Рамилдең оладушкиһын из тыквы. Из кабачков. А, из кабачков. Тәмле. Вообще тәмле. Нимә еще бешерә беләм, Рамил? На завтрак. Дуҫтар, ҡарағыҙ, мине нисек Айгөл киленем кейендереп ҡуйҙы. Беҙ бында төшөрөргә йөрөйбөҙ. Вайн, представляете ме? Короче, мин ҡәйнә ролендә, Айгөл килен ролендә. Мин яратам быть ҡәйнә ролендә. Вообще оҡшаған. Айгөл килен ролендә. Ох, вообще матур күлмәк, әй, Айгөл. Такой красивый күргәнем юҡ быны. Мин Төркиәлә кейгән. Вообще матур. Әй, ныҡ матур. Ну, минеке матурыраҡ. Evet. Был вообще, дуҫтар, беләһегеҙме? Айгөлдөң накидкаһы. Дуҫтар, был вообще Айгөлдөң накидкаһы. Ҡарағыҙ, нисек кейеп алдыҡ. Ошолай ғына һыйҙы миңә. Күлмәк тип кейеп алдыҡ та әсә. Килен, нишләп ташланың? Бында бит әле күп бит әле. Ошолайтып һыу ҡояһың да. Әллә күпме посуда йыуырға етә әле. На, ҡара, тиҙ өйрәтер кәрәк. Килен, светты экономить итер кәрәк. Былай ҙа яп-яҡты ана вис күренә. Улым күпме квартплата түләй. Бер ҙә шуны уйламайһың, а? Ауыҙыңды йырып торма, эшең юҡ әллә? Аман ауыҙым я. Килен, бер генә ҡала ҡал, бер генә. Килен, нимә эшләп ташланың? Өпөр яңы сепрәк. Был сепрәккә 3 йыл ғына, 3 йыл тому назад ҡына алғайным. Ай, бигерәк килештереп бараһығыҙ. Ҡара, өр яңы бер тишеге лә юҡ. Бөтөн нәмәгә һеҙҙе өйрәтер кәрәк. Короче, дуҫтар, беҙ бында бит инде Мәскәүгә килдек. Шул племянникты күрергә, Ибраһимды бит инде. И еще бер миссия менән килгәйнек, машина алмаштырырға йөрөгәйнек беҙ. Беҙ алырға уйлағайныҡ Kia Carnival. Carnival. Kia Carnival. Мәскәүгә килер алдынан беҙ бит инде визвань итеп һораштыҡ. Улар әйттеләр, в хорошем состоянии, машиналар не биты, не битые, не крашеные, һәйбәт машиналар килеп алығыҙ тинеләр бит инде. Килдек бит инде, шунан һуң Альберт заказал заказал услугу автоподборщик. Оказывается, бар шулай услуга автоподборщик. Автоподборщик килә лә, 4000 ала за услугу. И весь машинаны от и до тикшереп сыға. Ну, короче, битый, не битый, крашеный, не крашеный, весь моторын бөтөн нәмәһен тикшереп, отчет бирә инде. И вот Альберт шайтып автоподборщик заказать иткәйне. И бөтөн һатырға алған машиналар бөтәһе лә битыйҙар, ти. Представляете ме? И бөтәһе лә крашеныйҙар. И вот Альберттың настроениеһы юҡ. Ул прямо таки һәләгәйҙәр ағып килгәйне, карнавалға ултырып Мәскәүҙән ҡайтып китәм тип. И с таким ни килгәйнең дә инде. Теперь мин Кореяға барып алып ҡайтам. Хәҙер, короче, был решил, представляете ме? Нафиг үҙем Кореяға барып алып ҡайтам үҙемә машина, ти. Представляешь? Кореянкалар алып ҡалһа. Мне мин Кореянкаларға Һин ни кәрәк? оҡшаған да корейстарға. Һин һин оҡшаған, мин оҡшамаған. Мин, мин, һин оҡшағанһың корейстарға. Иптәштәр, кемдәр Кореяға йөрөй, кемдәр, может, Кореяда машиналар менән занимается, икән, миңә яҙығыҙ әле, пожалуйста. Мин хочу тоже Корея белән барырға. Беҙҙең Kia Optima өпөр яңы ул. Бер царапина ла юҡ. Һеҙ белһәгеҙ, Альберт нисек ул машинаны ухаживать итте. Һөртөп кенә торҙо, төкөрөктәп. Ялап почти что. Шул хәтле машинаһын минән дә нығыраҡ яратты, что әйтәм бит, ни одной царапины там нету. Жалко, конечно, беҙ аны өпөр яңы ғына килеш алғайныҡ автосалондан. Evet. Ул бит быу беҙ алманыҡ аны, өр яңы килеш алдыҡ. Бер яҡтан ул машинаны жалко, но беҙгә кәрәк теге ни инде, ҙур машина, потому что беҙ бит инде, во-первых, ҙур кешеләр. Был машинаға, Kia Optimаға мин ултырһам, ошо күп эшләһәм, өтә, минең түбәгә тейә башы, прикиньте. И, во-первых, и во-вторых, беҙ бит инде часто йөрөйбөҙ всякие путешествияларға, природаға, и чтобы тейәнеп китергә беҙгә ҙур багажник кәрәк инде. Шуға беҙ решили машинаны алмаштырырға. Вот. Килеп сыҡһа инде, белмәйем. Бына хәҙер был Кореяға китәм ти, уже Кореяға йыйынды машина артынан. Белмәйем инде. Килеп сығырмы, юҡмы? Ни килеп сыға? Ни? А? Сыға? Кореяға һин, может, специально китәһеңдер, мине ташлап китергә. Ай, ҡасан. Ҡасалмай йонсоп йөрөйһөң. Так что заказывайте автоподборщик. Ул һеҙгә весь һөйләп бирә. Битый, не крашеный, спидометр скрученный мы, юҡмы. Вот, даже ниләргә тиклем ҡарай. Форсункаларны ҡарай, дизельный машиналар булса. Весь весь инде. Айгөл, мама троих детей, тип, бер ҙә үҙен хис итмәй ҡарағыҙ, Красный площадьта бейеп йөрөй, прикиньте. Колясканы ҡуйған да Ибрагимды бына унда. Радуется, что я погулять. Әйт әле, нимә тиһең? Она радуется, что я ее погулять отпустил. Вот так, оказывается, радуется декретница. Ой, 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 ой. Альберт! Давай тоже. Нимәгә? Бында ошо әйтеп үҫергә кәрәк. Ҡайһылай? Ҡайһылай ти. Ҡайһылай ти. Бәләкәй республикалар ебәрәбеҙ аҡса мәскүштәргә. Алар ана беҙҙең аҡсанан какой-то гирлянданан ағастар эшләп ҡуйғандар. Evet. Шаяртам, конечно же, дуҫтар. Шаяртам. Рәмилдәргә ҡунаҡҡа килһәк, Рәмилдәр беҙҙе постоянно алып киләләр ошо Ҡыҙыл площадьҡа. Вот. Бында, оказывается, представляете, каруселдәр ҡуйғандар. Какой-то бер ярмарка барамы шушында. Ну, вообще, кеше күп, кстати говоря. Хотя уже праздник-то давно бөткән, туристар күп. Короче, дуҫтар, мин бында ошо каруселдә йөрөргә булдым өтә. Но бында яҙылған, что 75 кило на кешене генә пропускать. А мне можно на карусель? До 70? Блин, короче, дуҫтар, представляете, до 70 килограмм, оказывается, можно на каруселдә кататься. А минең мечта ине вообще-то Мәскәүгә килеп, каруселдә кататься итергә. Все, не могу. Альберт уж тем более не может. Айгөл, һин тоже не можешь. Һин 75. Һин 75, а там до 70. Маҡташы булған микән самовар? Өте. Ҡара, скотч менән бәйләп ҡуйғандар, мынаны асып ҡарағандар без конца өте. Римский чай какой-то. Здравствуйте, ҡарағыҙ, дуҫтар, ҡарағыҙ. Крымский сәйҙе һаталар. А вы кто? Крымский сәйҙе һаталар ҡырғыҙҙар. Представляете? А, күрҙегеҙме? Ул, наверное, уйлай, что мин тоже ҡырғыҙ. Сами откуда-то. Что, какой чай продаете? Кыргызский или крымский? Крымский. Крымский сәй һата ҡырғыҙ. О, а глинтвейн безалкогольный бар? Бар, бар. О, о. Ул вообще ҡасан башҡорт, дуҫтар. Алда биргән, ҡырғыҙ тип. Бар, бар. А у меня автоматически, да, бар? Бар, бар. Чай вам. Давайте это, мне глинтвейн. Мне тоже глинтвейн безалкогольный. Безалкогольный, да? Ага. Ҡоймаҡ алып ашайыҡ, Давай. Үтәй. Беҙ ошонда килә, договорились, сәй эсеп ҡоймаҡ ашап ҡайтып китә. Ну, конечно, теперь понятно, откуда 75 килограмм набрала. Мне сказали, что я красивая, мне идет. Һимергәндән һимерә бит, От хорошей жизни. От хорошей жизни она... Нет, это специально, чтобы танец живота можно было пройти. Короче, дуҫтар, представляете, бер блинчик со сгущенкой 350 һум тора. Прикиньте, 350 һум. Это вообще капец. Ну, конечно, потому что, дуҫтар, улар блинчикты һаталар Красный площадьта. Уйлап ҡарағыҙ, Красный площадьта бешерелгән блин. Это не Дорогинала бешерелгән блин. Күрҙегеҙме? Аның өсөн аҡса алманылар. Ә дуҫтар, һеҙ беләһегеҙ бит инде, мин былтыр Ҡазанда булғанда бит инде, ошоно һымаҡ теге кейенеп йөрөгән бит инде кешеләр. Алар просто видео төшкән өсөн и фото төшкән өсөн 500 мең һум алалар. Прикиньте. Ну, короче, дуҫтар, күрәһегеҙме, нисек матур. Бында балалар килгән, рәхәтләнеп балалар ана каруселдә йөрөйҙәр, ҡоймаҡ ашайҙар, сәй эсәләр. Ну, ярай, что дорого бит. Ну, вообще, шундай матур новогодняя атмосфера. Нишләп шундай мына эшләмәҫкә бит инде Өфөлә? Почему? Өфө тоже ҙур бит инде, матур, эвете. Столица Башҡортостана, столица. О, дуҫтар, бергә алып килделәр ҡоймаҡ. Оста, был кемдеке, бәрнеме? А, вилка. Был минеке, был ҡарағат варенье. Ай, әле ҡулынан ашайбыҙ. Эй, короче, дуҫтар, обычный ҡоймаҡ. Был вообще, короче, не, дешевый, самый дешевый вариант ҡоймаҡ был, между прочим, дуҫтар. Бында һыу, почти что күкәй юҡ. И он. И күп итеп ванилин һалғандар ҙа, и все, дуҫтар. А. Еҙнә, урталарына барып ҡыҫылһаң. Ай, ошай бит әле. Таҡмаҡ әйтәйек. Сепарат дырылдатам, сепарат дырылдатам. Ошо Москва егеттәрен дырылдатам. Дуҫтар, меня, мына опять тоже аттарҙа йөрөйөм тигәйнем, тоже отказали, тоже, оказывается, 70 килограмм, представляете? Что за ма? дискриминация? Эй, не говори, значит, һимеҙ кешеләр каруселдә йөрөргә тейеш түгелдәр. Это же несправедливо вообще. Ҡайынбикәне не остановить. Хәҙер беҙ пончики еще ашайбыҙ, дуҫтар, представляете ма? Красный площадьта бешерелгән пончик ашап ҡарар кәрәк. Дуҫтар, 5 штук пончик тора, әлбиттә, 300 һум, 300 һум. Ну, нормально, более-менее. Но бер ҡоймаҡ 350 һум баяғы ашаныҡ, әлбиттә. Был хоть 5 штук пончик. 300 һум. Ҡара, бына ошондай матур ғына һауыттарҙа бирәләр пончики. И эсенә, дуҫтар, һиптеләр ни? Бына, ҡара. Нимәкәй ул? Сахарный вата. Пудра. Пуд, эй, сахарный пудра не больше. Пончики. Ну, это на самом деле так себе. Нисек ине? Мин диетада. Ой. Айгөл, мә. Нет, а сама. Не, Не, не хочу. Я не люблю пончики. тоже на девочку. Нет, я не люблю Я пончики. все равно не сожру. А, короче, дуҫтар. Короче, Короче, дуҫтар. Короче, дуҫтар, ҡәнәғәтләнмәгән Миләүшә апайҙы ҡәнәғәтләндерҙек әҙерәк. Ай. Ҡәнәғәтләнмәгәндәрҙе ҡәнәғәтләндерҙек. Ой, Алла, нисек һин өйҙәйһең ғой, тел сломать можно. Хәҙер бында Мәскәүгә килеп ҡырғыҙҙар тулған. Бөтөн ерҙә ҡырғыҙҙар бында, дуҫтар. Мәскәүҙе оккупировать иткәндәр ҡырғыҙҙар. Ну шулай ҙа ул. Эйе. Нисек матур бында, это же вообще капец, вообще ныҡ матур, эй. Мин вообще, дуҫтар, Красный площадьҡа килергә, йөрөргә бында ныҡ яратам. Миңә ныҡ оҡшай вообще. Давай меня в прыжке сфоткай, давай. Нисек? Как Мелька Пелька красотульку Москву покоряла. Ут артынан килделәр. Ай, ут артынан. Ай, алдан ҡайттылар. Ут алдыҡ, самое главное. Килен Сәйә. Ғая сымаҡ. Сәйә. Эйе. Короче, дуҫтар, беҙ бында ҡайтырға сыҡтыҡ Өфөгә. Беҙ вообще үҙебеҙҙең рейсҡа һуңланыҡ. Аның турала аҙаҡ һөйләрмен. Но хәҙер мин һеҙгә күрһәтәйем тигәйем. Бында Анвар Нурғалиев тора. Второй не очень я поклевал. Улыбнись на камеру. Һаумыһығыҙ? Привет! Анвар Нурғалиев. Гастролдән китеп бара. Айек Мәскәүҙән гастроль. Короче, күрҙегеҙ, әйттем бит, Анвар Нурғалиев. Рәхмәт. Шулай. Прикиньте, Анвар Нурғалиев гастролдән ҡайтып бара, блин. Беҙ бер самолетта осасаҡ. Прикиньте, вообще прикольно. Сәскәләр тотоп алған. Короче, дуҫтар, мин вообще теге шаҡ ҡаттым да, даже нимә тип һөйләргә белмәнем. Гастролдән ҡайтып бараһығыҙмы тип хәбәр һөйләгән булам, представляете, такой дурачок. Короче, һүҙҙәремде онотҡаным даже. Мәскәүгә, Өфөнән туда и обратно Альберт билет алып ҡуйғайны. 17 меңгә барып баҫҡайны. И бөгөн килгәйнек ҡайтырға тип аэропортҡа, Внуковаға. Ҡарайбыҙ, регистрация бер ҡайҙа ла юҡ, күренмәй таблола. Оказывается, был кеше перепутал аэропорттарҙы. Представляете ме? Аэропорттарҙы. Как можно перепутать аэропорты? Ничего не смешно. Беҙ шуның өсөн ирешеп талашып үттек, дуҫтар. А бизнес-класс беҙгә стал большую копеечку. Был бөгөнгә единственный, дуҫтар, рейс ине. Шуға нам пришлось ошо самолетҡа алырға билеттар. И билеттар ҡалған не только бизнес-классҡа. Представляете ме вообще? Хаҡын әйтеп тормайым, дуҫтар. Бизнес-класс ныҡ ҡыйбат. Шуның өсөн аша ла эс без конца. Хаҡын сығарған. Окей. Оҡшаймы бизнес-класс? Вообще. Йөрөйһөңмө дальше бизнес-класста? Окей. И за кого мы попали в бизнес-класска? Из-за меня тут. Расскажи, почему бизнес-класска попали? Аэропорт такой перепутал. Короче, вот так еще на бизнес-класста бирәләр. Подушка. И ябынып йоҡларға. Байҙар Ресторан. Байҙар. Короче, дуҫтар, мына беренсе класста ҡарағыҙ. Кофе ғына һорағайым әле. Кофе алып килгәндәр. Әллә нимәкәй, патиссон, икенсе патиссон алып килгәндәр. Ит алып килгәндәр. Шунан һуң мына фруктылар, мына какие-то фрукты. Шунан һуң мына сливки алып килгәндәр. И ҡарағыҙ, даже вино бирәләр, дуҫтар. Мына Имитейді. Альберт эсеп ултыра вино. Безлимитный тинеләр. Безлимитный? Ай, күпме һайын килә. Виноның. Вино, коньяк. Эйе, а то нисек коньяк алмаған үҙең. Биреп ал иртәгә. Короче, дуҫтар, бына Альберт эре генә аҡ вино эсеп ултыра. Минең исем Миләүшә. А, Миләүшә. Мин блог алып барам. Да. Беләһегеҙме? Әнвәр ағай, һеҙ нимә концертта ҡайтып барағыҙ? Беҙ концерттан. Мәскәүҙә концерт ҡуйҙығыҙ. Мәскәүҙә космоста концерт ҡуйҙыҡ. Аха, нисә концерт? 2 көндә 4 концерт ҡуйҙыҡ. 2 көндә Әнвәр ағай дүрт концерт ҡуйған. И Көндөҙ представляете, и кис. Көндөҙ и кис. Бына, представляете, и свеп свежий, матур ғына килеш огурчик һымаҡ ҡайтып бара. Юҡ, һеҙ вообще йәш күренәһегеҙ. Шулай ҙа? Эйе, мин уйлағайным теге артистар буянып, матур итеп сәхнәлә шуға матур күренәләр икән тип. Мин на самом деле матур, да? Юҡ, ысын, ысын әйтәм, честно әйтәм. Ысын әйтәм, һеҙ вообще йәш күренәһегеҙ. Вот Миләүшә. Ниңә генә самолетта осоп йөрөйһөгөҙ? Артистар Беҙ өсәүбеҙ артистар автобуста. Ну, иртәгә ҡайҙалыр тоже самолет менән. Понятно. Тағы ниндәй һорау бирәйем икән? Мин Беләсең. растерялась. Мин растерялась, помогите. Во время Ну, минем- снижения минем и образ посадки жизни. самолета. Пенсияға киттем. Если вы пользовались Я, ручной так. кладью во время полета, необходимо поместить ее в Ой, всё, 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 всё. предстоящего Ага, всё, я ухожу. кресла.